Bueno, miren que ahora estamos acá en la finca Las Villas de Cincelada, que se está realizando una bonita fogata acá para nosotros. Miren esa luna como está hoy, está preciosa. Allá llegó la comida. Ahí está la... Ay, gracias. Ahí está la mesa. Miren la comida. ¿Eso qué vaina Es una hamburguesa. Norbert, ¿por qué no la...? ¿Por qué no está aquí? Porque no se me quema. Mira, sí. ¿Quién está acá? ¿Alguien? ¿Puedo? Gracias. Siéntate. Gracias. Saluda y ahora sí mira la casa. Cualquier día se le acercó y le preguntó, oiga, señor, usted está saliendo a las 6 de la mañana, regresa a las 10 de la mañana, veo que trae unos cuantos pescados y el resto del día no sé qué es lo que usted hace, pero a mí me parece que usted debería como aprovechar más el tiempo. Dijo, sí, ¿y eso como para qué? Entonces le dijo, pues para que usted pesque más horas, utilice el pescado para la venta, se compre, ahorre y se compre otra embarcación, contrate a otra persona, y entonces le dice el pescador, sí señor, ¿y eso como para qué? No, pues lógicamente usted más adelante puede hacerse a un barco más grande, a colocar un negocio en el pueblo y más adelante en la ciudad, allá en la capital, montar su pesquera, hacer buen dinero. Y vuelve y le dice el pescador, ¿y eso como para qué? Entonces el hombre le sigue relatando, hombre, usted va a ser un gran empresario, lo van a cuestionar a nivel internacional como un gran empresario. Cuando sale rondando por ese camino y no respetó el potrero, y nosotros como en un brinco estuvimos ahí en la sala, todos asustados. Entonces es como esa réplica de que se les va a presentar el burro sin cabeza y cuando suena el ruido de la bestia uno se imagina que era el burro sin cabeza. De que si usted corre se le abre la tierra, se lo traga la tierra, de la llorona, del coco, de todas esas vainas, ¿no? Resulta que un muchachito siempre llegaba cuando salía de la escuela, todavía el día estaba claro. Cualquier día el pelado se puso a jugar con los amiguitos y llegó